thlacamnak kan nei ta. Kan Pathian, tuzing caan na fale hitizat nangmah cawimawi na thu hlawm tlang dingin in run kaikhawm leh ruangah Bawipa, lo thu kan lo sim. Tuzing ah Thlarau Thianghlim nang lo run in phuang suak hram awla, kei na salpa khal ka nun in hminter awla, cuticun na fale khal an thinlung sangka lo onsak in na thu a thar in tuzing ah lo pat hram aw. Na thunung kan sim kan rel sungah kan ralpa ih tukfar theinak sunglam ral, lenglam ral a thleng theimi in khamsak hram aw. Pentecost ni Thlarau Thianghlim na pur vekin tuzing ah simtu ngaitu kan zate nun ah in run pur hram aw. Kan tikcu caan na kut ah ap in bawmhnak dil in Khrih Jesuh in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing a thu kan hlawm ding ih Nehemiah bung 3 cang 5 khami Jerusalem an remnak ihsin kotka pakhat, 10 a um ih kotka hi, pakhat te lawng ka sermon ding ih nga kotka timi kha khami te lawng tuzing kan ziah lo ding. Rawngbawlnak sim le rel rero hi ka duh le ka duh lo khal si cuang lo nain, lehlam ah cun hitawk nanmah event ah ka cang ruangah khan ka rawngbawlnak hi nan thei ve hi a pawinak tla, ṭulnak tla tampi um. Mizoram ah Synod in in thlah lai khalah kan rawngbawl dan, kan hnaṭuan dan, thu kan simmi mi ziangmaw piangthar ti pawl tla kan report ringring ṭheu. Culo cun, hi pa cu ziangso Pathian hnaṭuan kan thlah ih, zianghman thu kan thei dah lo titu tla tampi um thei minung hi maw? Curuang tuiṭum, pinang ih ka rawngbawlnak hi nanmah in thlacam nasa takin in bawm ti hi ka thlarau in ka thei. Thlacam in bawmtu nan zate parah Pathian in thluasuah lo pek hram seh. Amen. Kan nuam. Pathian in thlarau in pawl ih zarhkhat sung a thu zirnak in kan lut ih zan nai 8 kan thok ih 10 le khui tiang hrawng ih kan zir thei zan tin cule sun ah tla Bawipa ih zaangfahnak ruangah mi tampi in nun danglamnak an co ih cule mawṭaw mawng pawl hi minung panga an ra ve ih hi Guam lamah kan um a ti, Guam cu ziang vek si ka thei ve cuang lo ih cucu minung panga an ra ih ni hnih awk ding a si. Ni hnih awk ding kha a haisa pa kan kham thei lo. Siang siang kha le zarhkhat sung kan ngai lawlaw ding ti a pu le pawl tla an biak ih Pathian in rem a ruat nasa ih khami mawṭaw mawng pawl minung pathum kha cu zu a sa um ringring mi si. Mawṭaw khal mawng thei lem lo. Asinain tuiṭum ah Pathian in nan thlacamnak zarah kan ṭongkam te Bawipa in hmang ih cumi minung pathum khal tu ahcun kan tawpzan khalah mitthli thawn khukbil in Pathian hnenah danglamnak le nun thar a co ruangah kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Kan ti theinak si lo, Bawipa ruangah si. Cutin mi tampi khal in tetti khannak an nei. Pathian ih zaangfahnak ruangah, pinang ih umtu kan Falam mi hmuahhmuah cu zate si thlang 50 le 40 karlak hrawng zan tin sun tin kan zir thei. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cu rawl tla, anmah tla zaten in duat nasa in ding, ei ding a phunphun, in tawlrel sak ih ka feh lam ka tlung lam khalah anmah ziangtinkim ṭawn in lak ih a minung tiangin in thlah ih kawtaraya tiang ka tlung lam khalah. Cutin, anmah khal in lenglam ih in sim men khal si lo, pulpit rori an simmi ZCF sung ih kawhhran upa pawl le mino pawl, nu pawl, kan lungawi tuk ti kha in simsak leh sehla tiin cahmi si. An lungawi tuk. Saya Malsawm rawngbawl dingin in thlahsak ruangah kan lungawi si ti kha, lo simsak seh ti kha nanmah tla nan thei dingah ka lo duhsak ve. Cu hmailam ah rawngbawlnak khal kan nei vivo ding ih tu mawṭaw mawng pawl hi minung 18 an um ih cumi Guam lamah tla ziang tikah maw Pathian remruat caan ah crusade ka nei leh ding ih cutawk khalah anmah tla ziang ti kan ti ding ti nain upa pawl ka rawn hrih ta ding. Upa pawl rem ti caan a si ding ih ti keimah sawn in rem ti hnuah ka sim ding ih annih cu in sawm cia. Cucu si cumi khalah thlacamnak nasa takin in bawm dingah Bawi Khrih hming in zaangfah ka lo dil. Hi hmun ihsin hi kawhhran sung ihsin rawngbawltu kan suak tam ih thla kan cam tam le kawhhran khalah ṭhansonak si. Maw, cule minung nun khalah taksa thlarau ah damnak si. Tuiṭum kan thlacamnak le nan thlacamnak hi Pathian in in umpi si, a tak rori tla tampi kan. Kan tlung ding kha tlawngkai ni khat ni kha si. Cule Mali pawl cia kum thar maw si mi kha an nei ṭha. Khami kha si. Cule nai 12 ah kan suak i Penang ihsin. Mawṭaw a tam tuk ruangah nuam tete kan khor le lo men i caw khor bangin. Cucu Kawtarai ah nai 9 le 10 kim zik te kan lut zan. Cucu bus ihsin kan suk ciang a kei a dungah ka um i lei ah ka thleng hrih lo i ka rualpi Sangte cu a suk zo i ka thil lak phah ding. Cumi lai fang kha palian nawnpi zo maw? Sangte kha a kai rero cu ziang lo ding a thil lak sak ding. Kei khal ka zo i sual awk sehla ka neh hrimhrim lo ding nain rum takin ka zo i ti khan anih khal in ṭawng pan hngal mei. A ka lo ti sual si ti Mali ṭawng i kei cu ka thei lo, amah Sangte, aw, hi Pathian ṭhatnak ruang a si. Amah sawn i ṭawng pan sawn ko. Cutawkah ka lungawi nasa. Khang cu kan pahnih hman kan neh thei ka zum lo. Mah le tum cia te mi lian nawn. A kha kan thilri laksak dingin in tum, a tum nain Pathian in nan thlacamnak zarah kan luat thei, Pa Pathian hming sunglawi seh. Le Kawtarai hi ni thla i, cuticun Pathian remruat ah Kusai lamah zan in ka tlung i, Thangte tla ka lo phone kha maw. Ka tawkah tla, Pathian remruat taxi driver tla, ka lapa ka tong wan cen i, mi ṭha te, ka ha zai ka in ti mai, Kusai mala lai ka ka ti ve. Cuticun ni khan a lung awk tuk i, amah sawn in in sim lai cu, kan nih ka la hi kan sual tuk, a ti ve khang la lai cu, aw, si maw, si maw, ka ti ve. Cucu Pathian i lamhruainak ruangah ka tlunglam ka feh lam khalah Bawipa lam in hruai, cule ka tawk khalah Pathian in hmang nasa nan thlacamnak ruangah a si. Tin rawngbawlnak sunzom vivo ding ka si. Tuzan khalah hi unau le pawng pawl hnenah Thuthang ṭha Khristian nun nasa takin kan zir let ding i Bawipa in hman vivo theinak dingah thlacamnak kan nei tlang ding. Minung kan ṭul bikmi cu Thuthang ṭha a si. Thuthang ṭha ah ziangtinkim a famkim zo. Sum le pai khal seh, ti le rawl ziangtinkim Thuthang ṭha a zate in a famkim. Curuangah thu kan thei tam le kan lung a nuam. Cumi rawngbawlnak cu tuzarh hmaizarh sung te pawng ah ka nei ding i, cumi ṭheh hi tawkah zarh khat sung si le ding. Mahaza pawl cun bantukin cawm thei pei maw ka ti. Hina Pathian remruat dan dan si ding i. Cule hi tawk ṭheh hnuah Kusai ah kanmah hnen rawngbawlnak ka nei ding. Pathian rem ti dan dan hitin rawngbawl i ka suak thei upa pawl le mino nupu hruaitu nan zate parah Pathian in thluasuah lo pek hram seh. Amen. Kan lut pei. Nga hi zumtu hmaisa maw, feh hmaisa hlanlai zumtu pawl in Hlanlai zumtu pawl in nga hi anmai hmingsinnak, rundamnak, rundamnak Pathian Fapa taktak a si ti hmingsinnak nga hi an lo nei ṭheu. Nga hi a kai tla a nuam i, cuihsin a mawi tla mawi, nga in thil tampi a nei. Tu scientist mifim pawl le thil mangbangza tuah thei vanzam a tuahmi khal nga pungsan zo in tuahmi thupi ngaingai. Curuangah tuzing ah himi thu te kan zaten kan hlawm ding i, a pakhatnak ah nga hi tidai sung lawngah a nung thei a ti. Lenglam ah suah le cu a thi si mai. Annih nga cun tidai an hmu lo i boruak thli sawn an hmu. Curuangah tidai sung lawngah a nung thei ti a hmaisa bik ah kan hmu. Nang le kei zumtu khal Pathian Thuthang ṭha hi kan nunnak a si. Pa Pathian hming sunglawi seh. John bung 1 cang 3 cang 4 ah cuih Thuthang ṭha na thu cu kan nunnak hrampi a si, tiin Baibal sungah kan hmu thei. Israel pawl hi Pathian in an umnak ding an hrilsak, Baibal ah kan hmu. An hrilsak i cule an ram hi kan zoh tikah an ram kimvel in tlang pipi le mual sang pipi, thingkung sang pipi in an ram kimvel in tidai in, tifinriat in an lo kim tu zate. Cu Israel mi pawl Pathian in ram thlansaknak peknak ah nuam tein an um. Asinain an ram an pe pang le maw, an ram an fehsan pang le cu Israel mipi hrangah cun thi a si lo le ṭam an hmabak si. Nang le kei kha zumtu citi vek cian Pathian thu kan pel pang i Pathian kan fehsan pang ziang kan sir lo le nang le kei hrangah cun thihnak lawng si, ṭamnak lawng si. Nga khal tidai thawn an ṭhen awk hnuah cun a nunnak zianghman um lo. Tidai hi an nunnak a si. Pathian hming sunglawi seh. Zumtu nang le kei khal kan nunnak hi Pathian lawng a si. Pathian ruangah kan dam, kan in kan ei thei, kan ṭuan thei, sum le pai na hlawh thei mi khal Pathian ruangah a si. Ka ti thei pang, na ti pang ding, kan ti pang ding. Bawipa ruangah ti upatnak pek ringring ding. Zing na thawh tik khalah, "Aw, Bawipa, na va ṭha em, hallelujah," ti ding. Zing thawh khan le thinheng hmelpi tho hi a ṭha lem lo. Bawipa hnenah lungawi thusa tin thla kan cam thei lo bik ah, "Bawipa, na va ṭha em, tu zingah dam tein in hruai, in kai tho, hallelujah, amen. Thlarau Thianghlim cibai ka lo buk," tiin nun kan hman hi pawimawh. Ziangahtile kan nunnak hi Pathian ta a si ruangah kan duhduh i pe i vak thei kan si lo. Jesuh Khrih a nungmi kan Pathian duhzawng i kan nung theinak dingah Pathian in thar thluasuah in pek seh. Amen. A pahnihnak ah nga hi tidai sung lawngah cahnak an nei a ti. Nga hi a fate zet khal sisehla tidai sungah cun kai ngah har tuk. Kum 2004 timi nga thu ka sim le ka lung a mang ṭheu i, Lepan sung ah veteran ah rawngbawlnak camp kan nei i, minung tam tak 170 lai an lut i, Pu Zo a thawn speaker in lak i, hi in zingkung par palata an ti maw si, khami piah lamah khan rawngbawlnak cawleng thawn ral do ding vekin kan feh i, bel tuk pipi thawn a phunphun in. Cutawkah tindan sun ah kan pek rero i, cule kan cawl lai fangah zanlam hrang rawl inak ding kha nu pawl in bel 8 lai sungah tidai kha luikor ta khan lak i an suang. Cuticun a hnuai cu mei alh phukphuk hlang i an tidai kha ziangha bang ke ka ti, ka zoh i pakhat bel sungah ngate pahnih khan tuan aw rero ko. Ka zoh tikah ka zaang a fak tuk. Ayo, himi ngate pahnih aw, tawk a nuam te nan tlan rero i, kan hnuai ah meipi a um ti thei sehla an ṭih ding dan hi ti ka thinlung nasa takin Pathian. Cucu ka zaang a fak tuk lawmmam ruangah himi ngate pahnih hi tidai a sa le cu a thi ding si kho. Anmah le i tlak taktak si lo, tereuhte kha si lai. Ziang ziang khan le kei a hmutu in run suak ka ṭul ding, ka ti i tlangval pali ka run. Local teu hi sanga hi lengah kan suah pei, kan kai pei, kan ti. Bel sung i ngate pahnih kha kut keimah thawn panga kan si, kut 10 in kai kan tum nain kai ngah thei lo. Ziangahtile a nal tuk i a karlak ihsin a suak cingcing. Kan lak rero nan lak ngah thei si lo. An te fawn i. Cucu hnulam ah cun ka ruat i, ngawi teu. Heti ringawt cun kan man thei lo. Ziang ziang khan le a tidai kan her ding. Ticun tidai kan her, kan her i annih tla tidai hernak an her ve mai. A rei, a rei hnu ah cun an lu a zing i anmah tein an bawk mai a tlun ah. Cuticun kan kut in nuam tein kan lak i luikor ah kan thlah sal i, "Hallelujah," tin an tlan leh mai. Cucu nang le kei khal tu nia kan leilung tlun caan mi kan zoh tikah a muang a si nawn lo, a har tuk. Kan hnuai ah tu ah leilung sual vek thir khami kha a sa tuk lawmmam i, leilungpi hmanh a tuar lo si tete a um reng a ti scientist pawl in. Cumi lai ah kannih a tlun ah maw lungawi takin duhtawk in khawvel nomnak ah kan lo tlan pang ding ti hi ṭih a nung. In runtu Bawipa Jesuh Khrih cun nang le kei luat i amah hnen thlen ding kha in beiseimi si. Le ti sung lawngah cahnak a nei. Filipi bung 4 cang 13 ah Paul in ziang ti? Lal Isua Jesuh Khrih ruangah ziangtinkim neh theinak ka nei a ti. Phanmi ka nei lo a ti. Amah ruangah ziangtinkim neh theinak ka nei. Cule 12nak ah kan zoh le kan hmu thei. Rilrawng le tihal umdan khan ka thiam zo hi. Cule farah le rethei harsa milian umdan khal in ka thiam a ti. A ropi ngaingai. Paul cun ka domi Jesuh Khrih ka thei fian i, ka hmu fian i, cule ka rinsanmi Jesuh Khrih ka thei ciang ka lo ti pah. Ka do reromi Satan kha ka thei ciang, ka hmu fian, ka rinsanmi le ka biakmi khal ka thei fian. Tuni ah nang le kei teh kan domi Satan hi kan hmu fian maw? Kan biak reromi Pathian teh kan biak maw? Pathian kan thangṭhat tikah seh, fashion show-nak men ah maw kan lo si pang? Ralring kan ṭul nasa. Cucu Paul in kei cu ziangtinkim neh theinak ka nei ti. Kei ka si nawn lo, ka sungah Khrih sawn a nung ta. Curuangah ziangtinkim neh theinak ka nei. Hi rawngbawlnak ah Timote bung 4 khalah kan hmu cang 6 lamah. Timote hnenah, "Aw Timote, rang takin ka hnenah ra aw. Dema cun khawvel duhnak a hmu ih in tlansan ta. Timote, rang takin ka hnenah lo kal rawh. Kei cu ka nunnak hi tuah a cem thlang ding, ka hngawng a tan ding, ka suah caan, khawvel ka suahsan caan a kim ta. Cuih khawvel ka suahsan caan ah cun van ah laksawng hi ka co ding tla ka hmu fian ta. Hi laksawng sui lukhum hi ka hrang lawng ah si lo. Zumtu rinum zet le fel zetin a hngaktu pawl hrangah khan a si," a ti. Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Cuih laksawng cu tuni ah a laksawng sawn in nang le kei in hngak si. Co ve thei dingah Bawipa in mal in sawm cio hram seh. Amen. Ziangti kham in a sunglawi ding ka ti, van lam laksawng hi leilung tlun laksawng men hman a thupi ka a ropi dan hen pawl tla hi ruat ve ṭheu seh. Le zahnak i petu Jesuh ruangah Cuba ram ah an ti ṭheu, sim ka thei ṭheu. Holyfield, kum 2006 ah Aizawl ka um lai ah Holyfield le Mike Tyson kha boxing thawng awk ding kha nan thei ve ding. Aizawl ah kan zoh ve zan nai 12 ah kan hngak ṭhup ih, himi ṭum kha ram dangdang khal in an beisei in, tarinsa siseh, cule TV ah nasa takin an cawk ih an thawng awk ding kha. Cule Holyfield ih a hrekkhat cun pastor an ti, hrekkhat cun kawhhran upa an ti. Pathian hnaṭuantu pakhat cu si. Cule Mike Tyson cu boxing lamah khan nasa takin thawng ringring pa, leilung tlun ih a neh lomi um lem lo pa si. Cule an cawk ih cumi ṭum ah Mike Tyson le Holyfield an thawng aw ding tiin an buai nasa. Zo in a neh ding ti kha an ruat ih a tam sawn cun, Mike Tyson in neh ko ding. Ziangahtile ni cu mi thawng ringring thlang sisi an ti. Asinain cutawkah thawng awknak ding taktak tikcu a kim tikah Holyfield cun himi Filipi bung 4 cang 13 kha a rinsan ih a angki dunglam khalah a ngan rori. Khrih cu ka hrangah ziangtinkim neh theinak. An thawng aw taktak ta ih Holyfield in voi khat thawng ve ten Mike Tyson cu tluk tlur ro mai. A voi khat mi thawngnak kha a mai cahnak si lo a ti, amah khal mipi hmai au. Himi ka neh thei lai keimah ka si lo, ka sungah Jesuh Khrih sawn ruangah a si. Dollar veikhat mi thawng a thawng 50 a ngah mai. Kannih mi veikhat thawng sehla kuat lam ding sawn kan si lai a ti. Cumi dollar 50,000 a ngahmi kha rethei harsa pawl a zem thluh ti kan thei. Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amah a ruangpum lawngin, a nun lawngin Pathian hnaṭuan loin a sum le pai khalin a ṭuan ti kan hmu. Le Bawipa in i pekmi lungawinak cu ka ti. Sabit le rawl tampi neitu pawl hnak ih lungawinak hi a tam sawn a ti. Pathian hmin sunglawi seh. Hitawkah nei tam hi pek tamnak a si lo ti kan thei fiang a ṭul. Lungawinak co hi pek tamnak a si sawn. Amen. Hallelujah. Amen. Tuṭum motor mawng pawl tla an nei tla, an nei thlakhat ah zianghman an hlawh ka ti i ka sut i tin dan lai. Mi hrekkhat, a hrekkhat cun 4500 ka hlawh caan tla, 3000 ka hlawh caan tla. An lo nan va hlawh ve, ka mawng ve pei maw ka ti. Cuti khap in an ngai. Sinain Pathian ram hrang te nan pek dah maw ka ti. Ai, kan pek dah lo, ṭhen le ṭhen kan pek ding dah kan thei dah lo, zu ah kan buai. Asinain tuṭum ah nun lungawinak an co i, himi kan crusade sung khalah inn le minung 40 le ti hrangah anmah zate na tum thluh driver pawl in. Hihi nun lungawinak an co ruangah a si. Hallelujah. Amen. Tu hlan ah an nei tam tuk si, thlakhat ah 3000 a hlawh kan ti men pei. Pali pawisa 3000 cu man lo ding so. Asinain Pathian ram hrangah pek duhnak le pek ding thinlung khal zianghman an nei lo. Rundamnak Jesuh Khrih an co i an nei ngah hnu ahcun pek duhnak thinlung keimah tla lak kip tampi in pek si. Ziangtinkim cawm lai thlacam in fial, pakhat pa cun thlacam in fial i ziangtin a in sim ti le, Sia Malsawm thlacam sak aw. Laimi pawl uktu ka si thei la ding a. Na va ti ropui ve ka ti cu. A cumi lawng maw na duh ti? Aw si, cumi lawng ka duh. Sinain thla ka cam sak ve mai. Cucu nei tam hi pek tamnak a si lo. Lungawinak co hi pek tamnak a si. Anmah cu an farah zet nain a ti, Korin kuat khat bung 8 cang 1 cang 3 ah siar deuh. An farah zet nain an nun ah lungawinak a tam deuh deuh i an pek thei sinnak in tam in an pek a ti. Hallelujah. Amen. Cucu peknak timi cu lei taksa khal a lennak si. Ṭhenhra ṭhenkhat khal ralring ding. Mi hrekkhat ṭhenhra ṭhenkhat nu le pa hna kan kuat men ṭheu ti a nung zet tiu lo. Cule ṭhenhra ṭhenkhat cu hi hmun rori a biakinn pi ah kan ret ding si. Mah hum sel a khal ret cu a ṭha nain a dik tak cu biakinn ah ret ding kan si. Hallelujah. Amen. Ziangtile Bible ṭongkam Malakhi bung 3 ah kan hmu hi. Biakinn ah nan biakkhawmnak ah pek uh, hum sel ah pek uh ti lo pi. Biakinn ah ti si si. Sinain hum sel pek hi sual ka tinak si lo. Asinain na pek khal le hum sel khal um le a hrek le tel, tel hi pek ding. Ziangahtile hi kawhhran ah zo ta bik kan si lo, a thi lo, kan cate ta si. Ziang maw biakinn phun pakhat khat tong sehla, ziang kan cang pei, curuangah ṭhen le ṭhen khat seh, himi hi kan pek kan zuam ding i Bawipa ih sunlawinak ah tiin pek hrimhrim ding i Bawipa khan thluasuah in pek ding. Maw, mi peknak lamah an farah zet nain tam sinsin an pek. Tihi a pahnihnak ah ngai sinak kan hmu thei. Ti sungah cun nga fate khal kaih a thei lo. An nunnak cu, an cahnak cu tidai a si. Kan cahnak hi Pathian thu lawng a si. Hallelujah. Amen. Le a pathumnak ah kan lut hrih ding. A pathumnak ah ti sung lawngah rawl an hmu thei nga hi kan hmu lai. Rawl hi a phunphun a um. Taksa rawl a um i thinlung rawl a um, thlarau rawl a um. Kan nun ah taksa rawl cu buh le sa, thinlung rawl cu duhthusamnak kim, ruatnak kim. Kan ruatnak kan duhthusam vekin thil a cang le cu kan lungawi per pur kha. Cuihsin thlarau rawl cu Pathian thu a ngai tam le thlarau pum a puar. Hallelujah. Amen. A duh tuk. Himi rawl pathum hi tuni ah nang le kei kan ṭul zetmi, taksa hrang khalah kan ṭul zetmi si. Khatkhat, zarhkhat, rilrawng thlacam hman kan har. Cuti khap kan si ruangah kan taksa a damnak dingah cun rawl buh le sa kha ṭul ta. A pahnihnak ah kan thinlung hnangamnak dingah cun rawl kan thinlung hrangah cun duhthusam kan tuahmi, kan ruahmi hmuahhmuah lungkim ih lungawinak kha thinlung hrangah rawl a ṭul ta. Curuangah Paul in Filipi 4:4 ah, "Lungawi uh, ziangahtile lungawi uh, ka nawn sal ding, nan lungawi uh. Khrih ah nan lungawi uh." Kan nun, kan thinlung hi maw, taksa kan thinlung hi lungawiter ringring hi pawimawh. Doctor pakhat in ca a ngan ih, minung hi an damnak pakhat ah cun an thinlung hi ruah dan si. Si le vai khal si ko nain pakhatnak cun thinlung ruah dan si. Tuṭum ka dam lo tla. Voikhat ve ni le ka nun a buai, aw, ka thi thlang ding maw? Rawngbawltu ka rualpi pawl sizung ah in ve le ka mitthli far ṭheu. Aw, kei cu ka ṭheh thlang ding maw? Asinain voikhat ve le ka thinlung cang takin ka ruat le, dam lo cu a hun a rei lo, ka dam sung a rei sawn ti ka ruat sal le cu ka thin hin hang. Maw? Hihi kan thlarau hrangah rawl khal seh, kan thinlung hrangah. Cule thlarau lam ih rawl cu kan rawngbawlnak khal seh, Thuthang ṭha kan sim tam, thla kan cam tam, ngai kan tam le kan thlarau hrangah pum a puar ih tisa lam ih nomnak ah thlarau hrangah rawl a um lo. Kha kha kan thei ringring ding. Rom bung 9 cang 8 lamah, cang 8 bung 9 lamah, zokhal Khrih thlarau a nei lotu cu Khrih thawn an sai aw lo. Curuangah tisa nomnak ah cun thlarau hi a lungawi dah lo. Sitiksu maw, ziang maw, fashion show ti vek ah Bawipa a tel pei lo. Kan thei ringring ding. Tulai tla nuam takin ziang maw sitiksu a kan ti, hla kan sak ih mi hmai ah bawngbi chiat em em kan hruk ih palaya bangin nuam takin Pathian kan thangṭhat ih cumi fashion show thawk zing te a pa thawn thlacam nan fial ngam le hna. Anih khal in cam hluah lo mai. Khang lakah Bawipa hi a cang pei pei lo, a um pei lo. Kanmah minung cun rem tin Pathian hming te cu kan lam nain Bawipa ziang in sir lo ka ve kha. Cucu kan thei a ṭul si. Pathian sunlawinak dingah cun mi cu ve sitiksu nomnak ah an tlan khal le nangmah te si khal le Bawipa biak rero mai aw. Hallelujah. Amen. Cucu Bawipa ih lungkimnak si. Le zumtu nang le kei cun kan rawl thaw bik le kan rawl a thupi bik cu Pathian Thuthang ṭha lawng si hram seh. Matthai bung 15 cang 32 khalah kan hmu. Cuihsin Matthai bung 14 cang 18, 17 hrawng khalah kan hmu. Jesuh in tlang parah thu a sim ih crusade ni thum sung a tuah. Cutawkah mipi tam zetin an ngai ih lungawi sopar te an ngai. A ni thumnak a ṭheh ni ah mipi pawl an tlungthlang ding ih Jesuh in a ngaihtuah sak. Mipi pawl in, "Bawipa, tu ah kan tlungthlang ding. Nau le hnawmte kan si ruangah nauhak thawn kan si, lamzin ah kan ṭam pang ke. Ziangziang khal le rawl in ngaihtuah sak aw," tiin pan anmah mipi pawl an dil lo. Jesuh in an ṭulnak a theisak. Zumtu nang le kei khal kan ṭulnak theisaktu, in pek theitu cu Pa Pathian lawng a si. Pathian hming sunglawi seh. Amen. A va sunglawi ve. Hallelujah. Amen. Ka ding deuh. Hallelujah. Amen. Ra bo. A ṭha zet mi si. Hallelujah ti ral donak si Satan ral. Doctor Zung Ki cu in Satan ka dawi suak ding le Hallelujah tel lo cun ka dawi thei lo. Hallelujah ai uar ding. Asinain ti le tuk khal a ṭha lo. Voi thawh khal le Hallelujah. Lehlam ah cun voi kan thawh thei khal le Bawipa ruang a si. Hallelujah ti tlak taktak si lo. Rawl ei zik te khal Hallelujah ti ringring ding. Sinain Hallelujah pom lo hrangah cun maw san piau lem har vek si, har vek tuk. Kei ka tu hna ni Hallelujah ti ka do ve nasa. Mizoram ah Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah ti hlan puai ka ning thei tuk. Hallelujah an ti leh ta. Asinain himi ka ruat ih, "Oh, Hallelujah," ti hla phuahtu pa ih thlarau ziang ti khap in a pawl ding ka ti. Hallelujah cu ṭong dang um lo, Mirang khal in Hallelujah an ti ve mai, ṭong hmun khat si. Hallelujah. Amen. Ṭong hmun khat. Kawl pawl tla ziang ti cu ka thei lo, Hallelujah ti ve ko ding ka si. Le kan rawl ṭha bik Pathian thu. Jesuh in, Philip, himi mipi pawl ka hnenah Thuthang ṭha ngai in ni thum an um zo. Tu ah an tlungthlang ding ruangah rawl ei ding nan nei maw? Pek ding. Lamzin ah an ṭam sual pang ding, tiin Jesuh in a ngaihtuah sak. Baibal ah kan hmu kha ka sim tam in ka thei. Ramcar ah pacang hlir 60,000 a um a ti. Sansiatnak ah 60,000 a um ih pacang a ti ruangah Baibal ah nupi pakhat ciah a nei tinak si. Cule 60,000 innsungsang in, innsungsang pakhat in fa taizing khat nei ta sehla, 12. Cumi kha kom sal sehla ziangmaw a si ding. Khitah ting 100 luan si thlang. Cumi minung ramcar ih ting 100 luan thingkuang sungih manna sangkut ṭhamte khat ih hmang ih cawm theitu cu kan Pathian a si. Hallelujah. Zianghman beidong ding pakhat hman um lo. Anih cu nupi cawm ding nei lo ruang ti hlah uh law, fa 13 nei hman sehla pawi ka ti lo. Ziangah cu lawng pei ha ve, tu a pha chin dah le, phaya pha chin le, phaya ṭawn ve. Cuti khap ih rinsannak nei ding. Ka pum tuahtu cu Pathian sisi, a rilrawng le amah ṭawn sisi. Kan taw in lung hi suak dah lo ding. Thingtan khal suak dah lo ding. Bawipa ruangah kan dam ih rawl kan ei theimi bang ding. Amah kan rinsan ngam le Pathian hnenah thla kan cam ding. Ayo, thil man kai, city man tla kai thlang, Malaysia tla sini a ṭha nawn lo. A phunphun kan riak kan ai. Thil man a kai vekin a hlu tla kan kai ve thlang pei. A ṭul ve so kho. Fang 1 pek pawl tla, fang 5, fang 10 pek ṭheu khai 20. Cutin kan kai ve ding. A thil man ya, a ya, a ya kan kai ding. Cutin Pathian thluasuahnak in pek ding. Laitlang lam pawl hi Lumbang Kulzam lam, Parte lam ah Bawngkhep le Khayan Sinti kawpi a luan cing nasa, crusade kan tuah tikah thlacam in sawm ṭheu. Siapa ziangziang khal le alu man kai theinak dingah le Khayan Sinti man kai theinak dingah thla in cam sak aw maw ti ringring kha si lo. Anih cun Bawipa, zing thla cam khal le biakinn ah Bawipa, Bawngkhep man kaiter law, Khayan Sinti man kaiter law, alu man kaiter law, khuai sungah thla cam tum to mai zing khal ka thei tam tuk la ti lam khal. Asinain kan i Tahan lam pawl in, "Aw, Bawipa, Khayan Sinti man ciahter aw," ti thla kan cam. Bawngkhep man ciahter aw kan ti lala. Pathian khal a lak lo ve ui. Asinain Pathian a thiam tuk. Khayan Sinti a ciah caan um, a kai caan um. Pathian i ciah tik tik a thiam si. Le zumtu kan rawl thaw bik cu amah Thuthang ṭha lawng si hram seh. Pathian in cawmtu, in bawmtu, in umpitu, nangmah lawng, keimah lawng um siang lo, Thlarau Thianghlim in kan taksa thlarau hrangah in cawm ringring. Rom bung 8 cang 20 lam khal kan hmu maw? Pathian ih ṭhatnak le a palinak ah ral an hmu le lungbuk sungah an relh ṭheu a ti. Nga hi a mak taktak. Ramsa pawl hi ka zoh tikah, ka riksa miang lo pawl tla an fim tuk. Ramsa hi kan ruat le minung hnakin a fim sawnnak tla a tam. Annih cu thisia le ruahsia sur ding kha an thei cia. Japan ram ih tsunami kan dung ih thlen kha, khami kha a ruh kha an hawl sal ih ramsa ruh pakhat hman um lo ti so. Ziangahtile annih cun khavek a thlen ding kha an thei cia si cu. Kannih minung pawl cu zianghman thei lo kha ramsa hi a fim sawnnak tla a um angin a bang ṭheu. Hitawkah annih cun ruahsia a sur pang le mi ṭawnṭai kan si ruangah lungbuk ah kan relh ding tiin a sur ding, a thleng ding ni a kim hlanah anmah le anmah an nun humhimnak an thiam. Nang le kei khal tu ni ah kan dam lo caan seh, kan harsat caan khal le bawm theitu Jesuh Khrih lawng kan bel ding. Kan dam lo caan khalah, kan harsat, kan beidong caan khalah Bawipa, ziang ruangah so, ziang ruangah ka nupi a dam lo, ziang ruangah ka pasal a dam lo tiin thla cam ding. Para zongah sikhan rengreng feh cu a ṭha lo ka tinak si lo, a hmaisan Bawipa kan rawn ding, Pathian kan rinsan ding. Zumtu nang le kei Pathian thu hi kan damnak, kan luatnak a si ti Baibal sungah tampi kan hmu thei. Harsatnak a thlen caan ah Pathian rinsan in amah kan bawk ding. Saam 118, siarnak 8, 9. Leilung tlun bawi pawl rinsan hnakin Pa Pathian rinsan a ṭha sawn. Milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Pathian a rinsan ngamtu hrangah cun a thutak, a lungawinak tampi kan ngah ṭheu. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hitawkah tetti ka khan hrih lo ka thei. a thlirekin ka sim mai dingin kan dungkalam crusade kan tuah hlan te, kan tuah zikah pawisa ka nei lo hlan te. Cun miruk zan kha thla ka cam. Bawipa, kan langah crusade dingin nangin in fial kha. Kei na fapa lanseitu ah ka nei lo so kho, na hmu ko kha. Silei le ka ṭul fawn, zaangfah tein ziangtin hai ruat sak aw. Tin zan nai 2 le ti hrawngah thla ka cam. Thla ka cam mi cuticun a thaizing kha a mak tuk. Tu ka dip pakhat tu ka kenmi khi kitawk a tungah ka rel ti. Khami kha a sungah meimen pawl, tidai men pawl kan rel ringringmi si. Atu le tu kan pharh rero ṭheumi si. Cule inn kan ṭhawn tik khalah nauhak pawl tla an khal reromi si. Cumi cu khami kan ti tlunah khan kan khai ṭheu lak awl ti. Cucu niruk, cawlhni zing kha tu ka u fapa Mung Mung in meimen kha ziangzat ha cia ti a lak i dip kha keu ta. A keu i a zoh i cule ka pate, himi nangmah pawisa maw si, in ti ve cu. A si le si lo khal ka thei lo nan aw si ka ti ve mai. Ziang maw ti khal ka thei zo lo kei khal in. Ani khal in cuti aw si maw in ti. Cule a suak i malte ka to i cuticun pawisa cu mi tu ah ka naupa cuti ti si maw ziang maw si kei ti. Dip kha ka ong i ka run ong i 1500 um cu. Aiyo, a va mak ve ka ti. Ka ruat ṭheh lo lai fang, aya, mizan ka ti, mi kha Bawipa in pek. Nau le pawl le nan pawisa si maw, si lo in ti. Bawipa i ṭhatnak. Cumi cu tu ni tiang ka hmang ngam hrim lo si. Bizu sungah ka ret i a lo le pang pawt i poi thum ve ding ka zo. Tu tiang la ka hmang ngam lo. Maw ka thlarau ka thi thlang ding lo, thlarau si lo tein hmu si pei maw ti ta. Ka ruat caan la tampi um ṭheu. Hihi tu ahcun ka fian i Bawipa in a ṭulnak ahcun mal in sawm ve mai. Kan zum ngam i amah kan rinsan ahcun Bawipa hrangah a har lo tuk. Malaysia dollar Pathian kut ah um. American dollar Pathian kut ah um. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Pa Pathian kan neih phot ahcun ziangso a pawi. Amah kan rinsan ahcun ziangso a pawi. Saam 50 siarnak 15, leilung tlun thil ziangtinkim neitu Pathian a si. Haggai bung 2 cang 8 khalah leilung tlun i sui le ngun hmuahhmuah keimah ta a ti. Maw? Ral an hmu tikah lungbuk sungah te an rel i anmah le anmah humhimnak an hawl. Nang le kei khal kan humhimnak le in bawmtu Pathian hnenah tlan in amah pen thei kan sinak dingah Pathian thluasuah in pek hram seh. Amen. A panganak ah kan zoh hrih pei. A panganak ah ngan a thi le a sunglawi. Ramsa rannung rengreng hi a nung i hram lakah a um lai hnakin a thi le a sunglawi sawn. Ziangahtile a sa kan ei. A nung lai sa ei thei lo pi kha ramsa hi kan hmu thei. Minung cu kan thi le cu phum ding men kan si. Ramsa cu a thi le cu unau sungkhat le inn hnem to tlang in kan in kan ei, a va sunglawi em. Himi ziang thu in zir ti le a thi a sunglawi. Kan taksa mizia, Adam i nunhlun taksa hiarnak hmuahhmuah a thi tam le cu mi in kan nun ah rawl ei ding thuthang ṭha tampi an hmu ve tinak si. Pathian hming sunglawi hram seh. Taksa mizia nung keukeu thawn thusim cu maw mi in ei ding an hmu lo. Thlacam dah lem lo, crusade tuah, thlacam dah lem lo. Pathian thuthang ṭha sim hi maw, zianghman a si lo so ko. Rawngbawltu le Pathian hnaṭuantu le upa le ziangvek kan si kha le Bawipa hnenah kun kan tam ṭul a si. Tulai cu Pathian in mifim le mi ropi a ti hran lo. Amah hmaiah thlacam tamtam kha Bawipa in a hmang mai. Hallelujah. Amen. Himi ka theih fian ruangah kei mi sim ding man ka pang thei. Bawipa ṭha tuk. Ka par a ṭha ti ka thei. Bawipa nunnak i pek vivo lai ding ka thei. Kum 80 tin dam ding si tu ah ka dil. Ka thi maimai lo ding. Ziangahtile ka nun neitu Pathian si ruangah. Hallelujah. Amen. Ka mi dam ta roro. Ka thlacam dan kha cun tulai cu Bawipa kum 80 tin dam lai pek awla na rawngbawlnak a ti ka au rero tu. Kan tisa mizia a thi tam le nun thlarau ah kan nun ah mi tampi rawl ei ding a le. Lo kan vat ih lo kan sam ih hramkung le thingkung a thi tam le rawl ṭha ṭha suak. Kan minung mizia kan sat kan vak tam, kan vat tam ih kan thi tam pohpoh le nunnak thuthang ṭha tampi a suak kheu. Pa Pathian thluasuah in pek hram seh. Amen. A va ropui ve. A paruknak ah, tawpnak ah, nga cu fa tampi a hring thei a ti. Laipa in an thei dan ah phei cu nga ih voikhat a ti le siar cawk lo in a ti thei a ti. Ar cu voikhat ah, nikhat ah pum khat ti ve maw ti. Japan pawl cun tulai thiamnak hi a sang tuk ih salon a tlang a hlawh ṭheu. Ar nikhat ah voi 10 ti dingin a tuah. Sin tawk mai. Tulai fimnak hi minung vek rori thisen farkhat te lak ih minung vek amah vek cia an tuah mai. A hrekkhat cun a ṭup tla an ṭhin ngah ṭheu cu. Tawk tla cu ve om sehla kan ṭhin ngah viau ding ka zum. A thei thei a si lo. Leilung fimnak hi. Mizan tla ka zoh rero ih pakhat pa in bawklung kha pathum amah tein a khal rero a hlip a dong a pathum lung kha. A va mak ve. Kan ih pakhat kan hlip ih dong sal hman kan thiam lo lai ha. Leilung tlun fimnak he va ropi tak kha. Pathian in ka tikcu a nai le fimnak khan a ṭhangso ding a ti. Le tam tak a ti thei, fa a hring thei a ti. Hi thu in ziang in zirh lala ti le thlarau lamah fa tam tak kan hring thei ve tinak si. Abraham hnenah Pathian in Genesis 12 ah ziang a ti. Abraham, ra awla ka lo thluasuah ding ih tesinfa arsi zat ka lo pek ding a ti. Ziangah maw i ṭihzah ruangah mal ka lo sawm ding. Leilung tlun ih mi hmuahhmuah ih pa na si ding. Malza ka lo sawm ding, na lo rawl cu vandai a khat ding. Mi hmuahhmuah ih pa, fale ih ar, van ih arsi zat. A ropi tak ding. Kanaan ram ah a thleng. Bawipa in Kanaan ram a hmu zo, a thei. Cule Abraham kha cutawk Kanaan ram a thlen tikah, "Himi hi ka ta a si," tiah a thei thei lo. Tin a ka ih sim lawk ta si. A palnak ram cu thluasuah ram a si nain ka ta tiah a thei thei lo. Ziangahtile Pathian a biak nawn. A bakah a kiangah Lot kha um ringring. Pathian in Abraham a biak sal ih, "Abraham, tu na dinnak ihsin ram zoh dik lo," tiin a sim Baibal ah kan. Pathian hi a fim tuk ka ti tawk ah pek hmaisa lo in a zoh hnak ter hmaisa. Pek hmaisa ta sehla thing parah kai ding kaupi a zoh thei ding. A dinnak hmun cun ram hi a tam a zoh thei lo. Van zoh sal ding. Arsi na hmu maw? Hmu e. Siar aw. Bawipa, a tam tuk ka siar thiam lo. Khami lai tlawng le um si lo, ka zik ah khui len ziar. Bawipa, a tam tuk ka siar thiam lo. Fa hi tizat ka lo pek ding a ti. Hallelujah. Zumtu nang le kei khan thlarau ah tu zat ih fa nei thei ding Bawipa tu ni ah nang le kei khan in sawm a si. Simtu, crusade tuahtu lawng ih fa hringtu an si lo. Dunglam ihsin thlacamnak le peknak in thazaang Pathian ram rak pektu hmuahhmuah khal in fa tampi a hring thei ti kha kan thei lo pei. Hallelujah. Amen. Sum le pai peknak khal in fa tampi a hring thei. Thlacamnak khal in fa tampi a hring thei. Autu lawng kha si lo. Leilung tlunah sum le pai lawng kan cang thei lo. Kan inn kan nei thei lo. Leilam ah cun kan Pathian pakhat ve a si. Asinain nei dan kan thiam a ṭul. Bawipa hnen kan thlacam. Bawipa thluasuah i pek aw. Asinain nei dan i thiamter aw, na ram hrangah a siantu i siter aw. Na dil na nana cu Bawipa na pek ding. Hallelujah. Amen. Pathian hi ṭha tuk maw? Pathian ram hrangah pek aw. Rawngbawltu, Thuthang ṭha simtu le a pektu, thlacamtu, laksawng cu Piter kan hmu kha an bangrep a si ding a ti. A va sunglawi ve. Kale fa tampi a hring thei. Ziangtlukin sim thiam, rel thiam hmansehla, dunglam in thlacam saktu a um lo ahcun a ṭha tuk tiin a cem mai. Ziangvekte Thuthang ṭha khal sim sehla, minung ngaihdan ahcun ei a va thiam lo ve kan ti lai ah, Bawipa in a hmang ih dunglam ih thlacam saktu a nei ahcun Bawipa in hmual nei zetin a hmang mai. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Hi kawhhran khal in thlacam ding kan pahnih hrang khal ah nasa takin thla an cam ringring a ṭul. Rawngbawltu hrangah kanmah lawng si lo, Bawipa hnenah kan au ṭul to a ṭul. Ziangahtile Bawipa ih fialmi si. Fialmi kan ṭuan lo ciatciat te vanah ziang kan cang lo te. Fahringtu tampi kan suak vivo theinak Pathian thluasuah in pek hram seh. Amen. Tuizing Thuthang ṭha nga dun hmangin kan hlawm kan simmi parah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in pek hram seh. Amen. Sa, cang lai bi chiat.